Sure, that's it. Alyssa. Oh, this is Central. Oh, okay. Then you want a picture? Oops. Yeah. Oh, put it back. Yeah, let's do it. Take 90 steps in. You have take a half picture? Oh. Yeah. I'm like, what the hell? Nice and cool here. Oh, you can't be too tall. What's your head? No, I'm good. The cask of Amontillado. Oh, yeah. Turn right and take her down. Do it. Did you smack your head? Did it? No, I didn't know it was wrong. Oh, yeah, let's do it. Now we're talking. P90X, do it. Let's go. Let's go over here. Insanity. Mom, you counting? 72 89 4 7 9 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
Big smile. Yeah.
that's okay.